Proko Vincent Onyancha. Igotukanya chakira korose county ya Nyamira tokuchaka no muri kitobene Jobu Mange oyogo tumanye buna hagati y'abanyagetari kurasa nyagetari ya Nyamira rifaro igotoka se county ya Nyamira ni go basangire birengerere byabo anene asomu chando bwobongogerera abantu bange kunyara kwerusi bugima kolengano mu banyagetari kurasa nyagetari yo liganyare kubolya abantu weso kiana kunyara ose kunyara konyoro bosemia anene higoro y'ebirengeriye binge eligotanga mu chando ngabuno yo Robotiro asinchira yobikirano. Oborwaire bw'obongo negati amangana aireire abantu abange kwerusia obogima. Ekaro mutakurisya obomoyo obuno oborwaire. Kubwatekana n'obotuki bwakoletwe n'ababwatani ase sekta y'obotenu nigo omonto yomo akwerusia obogima kera chitaeka emerongo ene. Ase county ya Nyamira niga abantu elibweye mono ekimisano babwate oborwaire bw'obongo ase keremeti enye tatu abantu emiyemo bakwerusia obwomoyo. Otobwata abarwaire abange angiribweye mono na 500. Na asa abarwaire abo abarwaire bakurisya obomoyo gwetera ase uguita ase emitenyi tatu tokonyana bari angemia moja. Isabera Mireri oyore omonyagitari omonene ase nsemo ya afya y'obongo enyagitari ya Nyamira nateba muna emechando ase chinka obwamate bwakendire negati amangana kuirira oborwaire bw'obongo. Oborwaire bw'obongo nobo kuri muntu ndi wensi nobo kuri mwana omokero muntu omonene umusaye tubwato bwamate asichinga obubwabeire obokong alafu nekera abantu bakoba mulito ekara batali kubwatia amashariti se batali kogende kliniki nande balende afya y'omwana oye uri ekara ali mulito abikunyarikana omwana oye aiburu kabwato omuchando. Narwa ogosemya buno oborwaire bw'obongo mbobwate okobwenigwa asasa bamenyi be county Nyamira utarira kinyagitari erinde konyora obokonyi. Mbiro birikuwa bwate tukonyakora munetakere kwa rusiri omoyo ose n'omuntu okonya gwikwana kwani abantu bari bakonyora bagwikwana kwani kurumambia bakamarago bakabotuko gakonya gutaratara tamaite ago sagweta abantu nabo nobente bache tubarigireri buna enchera eyemo yogochengera esegi yokorwania oborwaire bw'obongo narigania abamenyi be county Nyamira ase nyagitari enene ya Nyamira rifaro kurwa ase chitariki 3 mpaka chitariki 10 omotienyi 10 ase baratware oboringori bw'oborwaire bw'obongo. Kotoko barigani mwensipi moche ali nyagitari ya Nyamira County Referral Hospital ase torabe toko rora abantu baminto kubalenga afya y'obongo. Kurwa ase county Nyamira Ginko reporteria Ndizi TV.